Dicen que hay lugares donde el tiempo no avanza, donde el sol se clava en la piel como un juramento y el silencio pesa más que cualquier palabra. Lugares donde el amor y la muerte caminan tan cerca, que a veces se confunden. En uno de esos rincones, perdido entre los cerros y la arena que nunca deja de moverse, comenzó una historia que nadie se atreve a contar en voz alta. Una historia que el viento todavía susurra cuando cae la tarde. El pueblo se llamaba San Velorio, aunque ya pocos recordaban por qué. Una hilera de casas de adobe, una iglesia con la cruz ladeada, y una cantina que sobrevivía a base de recuerdos y tequila barato. Allí llegaban los que huían de algo, o los que ya no tenían a dónde regresar. La vida era sencilla, dura como la tierra misma. Y sin embargo, hasta en ese desierto nacían cosas que desafiaban la lógica, nacía el amor. Esa tarde, el sol caía despacio detrás de los médanos, tiñendo todo de un rojo imposible. En la puerta de la cantina, una mujer se sacudía el polvo del vestido. Se llamaba Lucía. Tenía los ojos grandes, del color del mezquite, y una tristeza antigua que parecía no pertenecerle. Desde pequeña había aprendido a servir copas, a escuchar mentiras y a reír cuando el alma no quería. Pero aquella tarde, algo cambió. Un forastero cruzó el pueblo montado en un caballo tordillo, el sombrero echado hacia adelante, el rostro oculto por la sombra del ocaso. Los niños corrieron tras él, curiosos, como si hubieran visto a un fantasma. Nadie sabía su nombre, ni de dónde venía, solo que traía en la mirada el peso de quien ha visto demasiado. Cuando desmontó frente a la cantina, el suelo tembló ligeramente bajo sus botas. Lucía lo vio entrar. Y el aire, por un segundo, dejó de moverse. ¿Qué va a tomar, forastero?, preguntó ella, sin apartarle la vista. Lo que calme el polvo, respondió él con voz grave. Pidió tequila. Lo bebió despacio, mirando el reflejo de la lámpara sobre el cristal, como si buscara respuestas ahí dentro. Lucía lo observaba desde detrás del mostrador, con esa curiosidad que se confunde con el peligro. Había algo en él, una calma forzada, un silencio que no era de este mundo. Esa noche, los músicos afinaban guitarras viejas y las risas llenaban el aire espeso. Afuera, los coyotes aullaban lejos, como si también escucharan la música. Lucía y el forastero cruzaron miradas una y otra vez, hasta que ya no pudieron fingir que no existían. Cuando ella se acercó con otra copa, él levantó la mano apenas, rozando la suya, y dijo: «Me llamo Ramiro». El nombre quedó suspendido, como un secreto compartido. Con el paso de los días, Ramiro empezó a quedarse más tiempo. Ayudaba a los hombres del pueblo, reparaba cercas, montaba temprano y volvía al caer la tarde. Nadie sabía qué buscaba, pero todos sabían que algo huía dentro de él. Y Lucía, contra todo instinto, comenzó a esperarlo. Cada tarde, lo veía llegar cubierto de polvo, sonriendo apenas, con esa tristeza que solo tienen los que han perdido más de lo que cuentan. El pueblo murmuraba. Que si era un pistolero escondido, que si había matado a alguien al otro lado del desierto. Que venía huyendo de su sombra. Pero Lucía no preguntaba. Porque en su mirada había encontrado un espejo. Una noche de luna llena, Ramiro apareció en la puerta con una guitarra vieja y una rosa marchita. La cantina estaba vacía. Solo el sonido de los grillos y el soplido del viento acompañaban la escena. Dicen que el desierto no guarda secretos, dijo él. Pero yo he aprendido que lo que se entierra en el alma, ni el tiempo lo desentierra. Lucía sonrió, con lágrimas que no quiso mostrar. Entonces quédate, susurró ella. Aunque sea por esta noche. Bailaron sin música. Solo el crujido de la madera, el roce de los cuerpos, el murmullo del viento colándose por las rendijas. Afuera, la luna partía el cielo en dos. Y en ese instante, cuando el mundo parecía detenerse, Ramiro le juró que la sacaría de ahí. Que juntos cruzarían el horizonte, donde los hombres ya no eran esclavos del pasado. Pero el desierto, dicen, escucha todas las promesas. Y cobra cada una con intereses. Los días siguientes fueron una mezcla de calma y presagio. Los animales se inquietaban, el aire olía distinto.
Una caravana de soldados fue vista a lo lejos, levantando polvo en el horizonte. El rumor llegó como llegan las malas noticias, tarde, pero certero. Lucía lo notó primero. Ramiro dormía menos, hablaba poco, miraba siempre hacia el norte, como si esperara que algo, o alguien, apareciera por ahí. En sus ojos se dibujaba la sombra de lo inevitable. Una tarde, mientras el sol agonizaba tras las montañas, Lucía lo encontró sentado en la entrada del establo, afilando su cuchillo. El viento traía olor a tormenta. ¿Qué escondes, Ramiro?, preguntó ella. Él no respondió. Solo levantó la vista y le tomó la mano. A veces, el pasado no deja que uno empiece de nuevo, murmuró. Lucía quiso creer que el amor bastaba. Que con él podría silenciar cualquier verdad. Pero esa noche, mientras el cielo rugía, Ramiro ensilló su caballo y salió al desierto. Lucía lo siguió con la mirada hasta que se perdió entre las sombras. Al amanecer, volvió cubierto de polvo y sangre seca en la camisa. No dijo nada. Solo dejó la guitarra sobre la barra y la miró con esa mezcla de amor y derrota que no necesita palabras. Prometiste sacarme de aquí, le recordó ella. Y lo haré, dijo él, con una voz que parecía una despedida. El viento soplaba fuerte, levantando remolinos de arena que cortaban la piel. Los perros ladraban, los gallos cantaban antes de tiempo. Todo el pueblo parecía contener la respiración. Esa noche, cuando el cielo se tiñó de cobre y la luna subió más grande que nunca, Ramiro y Lucía se encontraron detrás de la cantina. Él la abrazó fuerte, como si quisiera grabar su figura en la memoria. Si mañana no vuelvo, dijo él, no me busques. No digas eso, respondió ella. El desierto se lleva a los que se rinden. Y también a los que aman demasiado. El silencio se hizo espeso, como si el mundo entero esperara lo que venía. El aire olía a pólvora, aunque nadie había disparado. Lucía quiso hablar, pero Ramiro ya estaba lejos, su silueta perdiéndose entre los médanos bajo la luna blanca. Esa fue la última noche tranquila en San Velorio. Nadie lo sabía aún, pero el viento ya había cambiado de dirección. El desierto, paciente, se preparaba para recordarles que ningún amor sobrevive sin pagar su precio. Y así, bajo ese cielo inmenso donde el amor se confunde con el destino, empezó todo lo que habría de venir. El amanecer cayó pesado sobre San Velorio. El aire traía un silencio distinto, uno que dolía en los huesos. Los gallos cantaron tarde, como si también sintieran miedo de despertar al día. Lucía estaba en la puerta de la cantina, con la mirada fija en el horizonte, esperando una silueta que ya no regresaría igual. La noche anterior había dejado un hueco en el aire, algo invisible pero real, como si el viento supiera lo que los hombres todavía no se atrevían a decir. En la distancia, una nube de polvo se levantaba lentamente. No era tormenta. Eran jinetes. 12, quizá 15, avanzando con paso firme. El sonido de los cascos se extendía por el valle como un tambor fúnebre. Nadie habló. Nadie salió de sus casas. Solo se escuchó el ladrido lejano de un perro, y el chirrido oxidado de una veleta. El primero en verlos de cerca fue el viejo Mateo, el herrero. Se quitó el sombrero en silencio cuando reconoció el emblema en las monturas, una estrella de bronce con bordes gastados. Eran hombres del gobierno. En medio de ellos cabalgaba un hombre distinto. Vestía de negro, con un poncho gris que se movía con el viento. Su mirada era fría, exacta, y cuando levantó la vista hacia el pueblo, pareció medir cada alma. Era el comandante Salcedo. Lucía sintió un escalofrío sin saber por qué. Lo vio desmontar con la calma de quien no tiene prisa para matar. Caminó hasta la cantina y golpeó la puerta con los nudillos, una vez, dos. Ella tardó en abrir, y cuando lo hizo, el sol se reflejó en la hebilla del cinturón del comandante, donde un revólver descansaba como un animal dormido. Buscamos a un hombre, dijo él, sin saludar. Ramiro Ávila. ¿Lo ha visto? Lucía sostuvo su mirada. El nombre le cortó la respiración, pero no bajó los ojos. Por aquí pasa mucha gente, contestó despacio. No todos dejan su nombre. Salcedo la observó un largo momento, como si pudiera leerle la mentira entre los latidos. El hombre que busco mató a 3 al otro lado del desierto.
Robó oro del ejército y huyó con sangre en las manos. Dicen que se oculta en este valle. Si miente por él, morirá con él. El silencio pesó tanto que hasta el viento dejó de moverse. Lucía apretó los puños, intentando que su voz no temblara. Aquí solo hay cansancio, comandante. Y un desierto que se traga a los hombres antes de que aprendan su nombre. Salcedo sonrió, una mueca sin alegría. Dio un paso hacia adentro, olfateando el aire como un lobo. Entonces no le importará si reviso. Revisaron cada rincón del pueblo. Abrieron establos, voltearon barriles, levantaron mantas, patearon puertas. Las mujeres observaban desde las ventanas, los hombres bajaban la vista. El desierto se llenó del eco de las botas y del miedo. Ramiro estaba escondido en el pozo seco detrás de la iglesia. Lo había ayudado el padre Inocencio, un cura viejo que sabía demasiado del pecado. Desde allí escuchaba los gritos, los cascos, el rumor de la cacería que se acercaba. Sudaba polvo y rezos. Pensaba en Lucía, en su promesa rota, en la luna que los había visto jurarse libertad. Cuando el sol cayó al centro del cielo, los soldados ya lo tenían rodeado. Alguien habló, una voz temblorosa, diciendo que había visto un caballo gris cerca del pozo. Bastó eso. Salcedo desmontó, caminó despacio hasta el borde y miró hacia abajo. El silencio duró una eternidad. Luego, la voz del comandante tronó seca. Sal, Ramiro Ávila. Tu deuda con la ley no se paga escondiéndote en la sombra de Dios. Ramiro emergió, cubierto de tierra, los labios agrietados, los ojos cansados pero firmes. No llevaba armas. Solo la mirada de un hombre que ya se sabe condenado. No maté por gusto, dijo. Maté porque en el desierto el hambre también mata. Salcedo no respondió. Dio una señal. 2 soldados lo tomaron de los brazos y lo arrastraron frente al pueblo. Lucía corrió, empujando entre la gente, hasta quedar frente a él. «Déjenlo», gritó, con la voz quebrada. No le deben nada, él no robó a nadie de aquí. Ramiro la miró. En sus ojos, un océano de cosas que no pudo decir. Lucía, susurró. No llores. El desierto no perdona lágrimas. Salcedo los observaba en silencio, con la mandíbula apretada. Algo en esa escena lo incomodaba. Tal vez el amor, o el recuerdo de lo que él mismo había perdido. Pero su deber pesaba más que la memoria. Llévenselo, ordenó. El sol empezó a caer, y los hombres partieron con Ramiro amarrado, rumbo al norte. Lucía corrió detrás de ellos, los pies descalzos cortándose con las piedras. Su grito se mezcló con el ruido de los cascos, hasta que solo quedó el polvo flotando en el aire. Esa noche, el pueblo quedó vacío de voces. Nadie entró a la cantina, nadie encendió las velas del altar. El silencio era tan profundo que parecía que el desierto respiraba dentro de las paredes. Lucía no durmió. Se quedó sentada frente a la ventana, mirando las estrellas. Cada una parecía una pregunta sin respuesta. Recordó la voz de Ramiro, su promesa, su olor a tierra y mezcal. Recordó sus manos, la guitarra rota, la rosa seca que aún guardaba entre las páginas de un cuaderno viejo. En algún punto de la madrugada, los perros empezaron a aullar. No era costumbre. Los vientos del norte soplaron con fuerza, y un relámpago iluminó el cielo sin que hubiera tormenta. Lucía se levantó, presintiendo algo que no entendía. El amanecer la encontró caminando por el borde del camino, siguiendo las huellas de los caballos. Cada paso le dolía en el pecho, pero seguía. El sol ardía ya sobre el horizonte cuando llegó a la colina de los Álamos. Allí, el aire cambió. Un cuervo graznó desde lo alto, y el viento trajo consigo un olor metálico. Lucía se detuvo. Lo vio desde lejos. Un árbol seco, solitario, y bajo él, un cuerpo colgado que se balanceaba con la brisa. No necesitó acercarse para saber quién era. Las piernas se le doblaron. La tierra tembló bajo sus rodillas. El grito que salió de su pecho no tuvo voz, fue un eco que el desierto guardó para siempre. El comandante Salcedo observaba desde su caballo. Tenía el rostro inmóvil, pero los ojos vacíos. Uno de los soldados clavó un papel en el pecho del muerto. El viento lo agitó, revelando la frase escrita a mano: así muere quien roba la vida ajena. Lucía avanzó entre los hombres, sin miedo, con la cara bañada en polvo y lágrimas.
Se acercó al cuerpo y lo abrazó, con la suavidad con que se abraza lo imposible. Nadie se atrevió a detenerla. Incluso el comandante bajó la mirada. El viento sopló más fuerte, levantando un torbellino de arena. La cuerda crujió. El cuerpo se meció una última vez. Lucía cerró los ojos, y por un instante, juró escuchar la voz de Ramiro cantando bajito, como si el alma se negara a irse del todo. Los hombres del comandante se marcharon dejando el cadáver colgado, y el polvo se tragó sus huellas. Cuando todo quedó en calma, Lucía tomó un cuchillo y cortó la cuerda. Lo enterró con sus propias manos, al pie del árbol, sin cruz, sin testigos, sin más palabra que su llanto. El sol bajaba, dorando las piedras, cuando el viento cambió de nuevo. Un silencio denso cubrió todo. Los animales del valle callaron. Desde entonces, dicen los viejos, el aire en San Velorio no volvió a ser el mismo. Por las noches, se escuchaban susurros que venían del desierto. Decían que era el alma de una mujer hablando con los muertos. Que su voz se confundía con el silbido del viento y que, al escucharla, uno sentía ganas de llorar sin saber por qué. Lucía no regresó al pueblo esa noche. Nadie la vio volver a la cantina ni a su casa. Algunos juraron verla caminando hacia el poniente, vestida de negro, con los pies descalzos, hablando sola, como si siguiera conversando con un fantasma que no quería dejarla ir. Desde ese día, el desierto la adoptó como parte suya. Y el amor que había comenzado como un refugio empezó a transformarse en algo más oscuro, más antiguo, más fuerte que la muerte misma. El silencio pesaba tanto que ni el aire se atrevía a moverse. Lucía estaba de rodillas frente a la tumba recién abierta, con las manos hundidas en la tierra, la piel rota, los labios secos. El cuerpo de Ramiro descansaba bajo una manta vieja, sin cruz, sin nombre, solo el olor a polvo y sangre mezclado con la sal de sus lágrimas. Había cavado toda la noche, guiada por la luna y por un dolor que no tenía forma. Cada palada era un recuerdo, cada puñado de tierra un intento inútil de enterrar también su amor. El sol apareció sin aviso, arrancándole un suspiro que no era llanto ni palabra. Se quedó quieta, viendo cómo la luz pintaba el rostro inerte que una vez le había prometido el mundo. Todo se sentía irreal, como si la tierra misma contuviera la respiración. Lucía cerró los ojos y apoyó la frente sobre el pecho de él, todavía tibio del calor del desierto. «No te perdono», susurró. «Pero tampoco te dejo ir». El viento levantó un remolino que cubrió la tumba, como si el desierto escuchara y respondiera con su propio idioma. En el horizonte, una nube de polvo anunciaba que los hombres del comandante se alejaban rumbo al norte, sin mirar atrás. Lucía los vio hasta que desaparecieron, y entonces supo que algo dentro de ella había muerto también, pero otra cosa, más oscura, más silenciosa, acababa de nacer. Durante horas permaneció junto al cuerpo, inmóvil, como una estatua tallada en pena. Cuando finalmente el sol empezó a caer, tomó la guitarra que él había dejado y la colocó sobre la tierra, como una ofrenda. Luego se levantó, caminó hacia la colina y miró al cielo. Las nubes formaban figuras que cambiaban lentamente, como si el destino se escribiera allí arriba. El camino de regreso al pueblo fue largo, pero Lucía no sentía el cansancio. Solo la acompañaba el eco de su propia respiración. Las casas de San Velorio parecían más viejas, más tristes. Nadie salió a verla pasar. Algunos cerraron las puertas al reconocerla, otros se persignaron sin entender por qué. Cuando cruzó la plaza, una niña la observó desde lejos y preguntó a su madre quién era. «Una mujer que ya no pertenece a los vivos», respondió la madre, temblando. Esa noche, la cantina permaneció en silencio. Lucía se sentó detrás de la barra, la misma donde Ramiro había dicho su nombre por primera vez. Todo olía igual, al mezcal rancio, al sudor seco, al polvo de siempre. Pero algo en el aire había cambiado. De pronto, el reloj del muro se detuvo, las agujas quedaron inmóviles, atrapadas en una hora sin retorno. Lucía levantó la mirada hacia el espejo que colgaba detrás del mostrador. Por un momento, creyó ver la sombra de él reflejada, con la sonrisa cansada y los ojos llenos de promesas incumplidas. «No me dejes sola», murmuró. Pero el reflejo se desvaneció con el parpadeo de la lámpara. Las noches siguientes fueron iguales. Lucía apenas comía, apenas dormía. Caminaba por las calles vacías, hablándole al viento. A veces, los vecinos la veían detenerse frente a la iglesia,
mirando el altar como si esperara una señal. El padre Inocencio intentó acercarse una mañana, ofreciéndole consuelo. «Hija, no cargues con el pecado de otro», le dijo. Lucía lo miró fijamente, con una calma que asustaba. «El pecado fue mío, padre. Lo amé sabiendo que el amor mata». El cura retrocedió, sin palabras. Desde entonces, nadie volvió a pronunciar el nombre de Ramiro dentro de la iglesia. Al caer la tercera noche, el viento cambió. Venía desde el norte, trayendo consigo un rumor de tormenta. En la cantina, Lucía encendió una vela y abrió el cuaderno donde alguna vez escribió canciones. Sus manos temblaban, pero su voz sonó firme cuando empezó a cantar, apenas un hilo de sonido entre el silencio. La melodía era lenta, triste, como un rezo sin fe. Afuera, el viento golpeaba las ventanas con furia. La gente del pueblo se despertó inquieta. Algunos juraron escuchar esa voz entre los truenos. Otros dijeron que era el alma de un muerto reclamando justicia. Pero los que pasaron frente a la cantina contaron después que vieron una figura sentada en la penumbra, rodeada de velas, con el cabello suelto y la mirada perdida en la llama. La tormenta se prolongó toda la noche. Al amanecer, el pueblo olía a tierra mojada y a miedo. La puerta de la cantina estaba abierta, pero Lucía ya no estaba. Sobre la barra, la vela se había consumido por completo, dejando solo un rastro de cera en forma de cruz. El padre Inocencio fue quien encontró el resto. Siguiendo las huellas marcadas en el barro, llegó hasta la tumba de Ramiro. El viento soplaba con fuerza, y la tierra parecía removida. Sobre el montículo había flores secas, una guitarra partida y un pedazo de tela negra amarrado al tronco del árbol. No había señal de Lucía, pero el aire olía a mezcal y a despedida. Los días se volvieron lentos. El pueblo hablaba en susurros, temeroso de nombrar lo que no entendía. Algunos decían que Lucía se había lanzado al desierto para morir junto a su amor. Otros afirmaban que la vieron cabalgar hacia el norte, siguiendo el rastro del comandante. Pero al caer la noche, todos coincidían en una cosa: el viento traía su voz. Era un canto apenas audible, un lamento que se mezclaba con el silbido del aire entre los cactus. Decían que quien lo escuchaba sentía una tristeza imposible de explicar, como si recordara algo que nunca vivió. Los niños lloraban sin razón. Los perros aullaban mirando al cielo. Y el desierto, eterno testigo de todo, se quedaba quieto, como esperando. Una madrugada, el viejo Mateo juró haberla visto. Contó que iba montada en un caballo oscuro, vestida con el mismo traje que usó el día del entierro. Su rostro estaba cubierto con un velo, y en su mano llevaba un arma corta, vieja, con el metal oxidado. No habló, no miró a nadie. Solo cruzó la calle en silencio y se perdió en la niebla del amanecer. Desde entonces, la leyenda comenzó a crecer. A los viajeros se les advertía que no cruzaran San Velorio de noche. Algunos decían que, si escuchabas una guitarra desafinada a lo lejos, debías cerrar los ojos y rezar, porque eso significaba que ella estaba cerca. Otros aseguraban que Lucía se había vuelto una sombra, mitad mujer, mitad viento, condenada a vagar entre las dunas buscando justicia. Pero quienes conocieron su historia sabían la verdad, que no era justicia lo que buscaba, sino algo más profundo, más humano. El amor, cuando se pudre en el alma, no desaparece. Se transforma. Y en Lucía, el dolor se fue convirtiendo en una calma helada, en un propósito que crecía como raíz bajo tierra. Cada noche, el viento traía nuevas voces, nuevos rumores. Alguien decía haber visto al comandante Salcedo acampando cerca del río Seco, persiguiendo otra banda de ladrones. Otros aseguraban que el ejército planeaba volver al pueblo. Lucía escuchaba esas noticias desde la oscuridad, escondida entre las rocas, con la mirada fija en el horizonte. El tiempo ya no tenía sentido. El día era solo la excusa para esperar la noche. En su pecho, algo ardía sin fuego. No quedaban lágrimas. Solo el eco de una promesa que se había convertido en maldición. El viento la llamaba por su nombre. Y ella, sin decir palabra, comenzó a caminar otra vez hacia el norte, siguiendo las huellas de los hombres que le arrebataron su vida. El viento del norte traía polvo y presagios. 3 semanas habían pasado desde San Velorio, pero los hombres del comandante todavía no dormían tranquilos. Cada noche, el fuego del campamento parecía arder más bajo, como si la oscuridad respirara cerca. Nadie hablaba mucho. Cada quien cargaba su propio silencio,
igual que cargaban el fusil y el miedo. Dicen que el primero en escucharla fue Morales, el más joven. Estaban cruzando el llano de los espinos cuando, entre el murmullo del viento, juró oír una guitarra desafinada. Un sonido lento, triste, que venía desde ninguna parte. Al principio los demás se rieron, pero cuando el eco se repitió una y otra vez, el caballo del comandante se encabritó, y todos callaron. Esa noche, el fuego no quiso prender. Los hombres se turnaban para vigilar, mirando hacia el horizonte, donde la luna parecía más grande de lo normal. El comandante Salcedo fumaba sin decir palabra. Tenía la mirada dura, pero en sus ojos había algo nuevo, algo que no estaba allí antes, duda. Son cuentos, dijo finalmente, rompiendo el silencio. Mujeres locas hay en todos los pueblos. Nadie respondió. Morales se persignó en secreto. Peña, el mayor, escupió al suelo y murmuró. Loca o no, esa mujer tenía fuego en la mirada. Si el diablo existe, yo lo vi en sus ojos. El comandante lo miró con desprecio, pero no replicó. Desde lejos, el viento soplaba con un gemido que parecía humano. Al amanecer, uno de los caballos apareció muerto, con los ojos abiertos y el cuerpo cubierto de arena. No había huellas alrededor. Ni de personas ni de animales. Solo el desierto, plano, inmenso, y ese silencio espeso que no dejaba respirar. El comandante ordenó continuar. Nadie discutió. Pero mientras avanzaban, los hombres empezaron a notar señales. Un trozo de tela negra colgado en un cactus, una flor seca enterrada en la arena, una huella pequeña junto a la del caballo. Cosas que no deberían estar allí. Al caer la tarde, alcanzaron el cauce seco de un río. Allí levantaron campamento. El sol bajaba, pintando el cielo de un rojo tan profundo que parecía sangre. El comandante revisó su arma, limpió el cañón y observó a sus hombres. Mañana regresaremos al norte, dijo. No hay nada que temer. Pero esa noche, Peña desapareció. Su litera amaneció vacía, el fusil aún apoyado contra la piedra. A unos metros, el viento había borrado cualquier rastro, salvo una marca en la arena, una línea curva, como si alguien hubiera dibujado una media luna con un cuchillo. El miedo se volvió un animal vivo entre ellos. Morales dejó de hablar. Ortega bebía sin parar. Solo el comandante mantenía la compostura, aunque su rostro se veía más viejo, más cansado. En su sueño, empezaron a mezclarse las voces del pasado, el eco de la balacera, el grito de Ramiro cayendo, la mirada de Lucía entre el humo. El tercer día, el grupo llegó a un caserío abandonado. Las puertas colgaban rotas, y el polvo cubría todo como si el tiempo se hubiera detenido. Allí decidieron pasar la noche. Morales encendió el fuego y juró que alguien los observaba desde las sombras. Nadie quiso mirar. A medianoche, una ráfaga de viento entró por la puerta. El fuego se apagó de golpe. En la oscuridad, se escuchó el sonido de cuerdas tensas, un rasgueo de guitarra. El comandante se levantó de un salto y apuntó su pistola al vacío. ¿Quién anda ahí? Nadie respondió. Solo el eco de su voz rebotando en las paredes vacías. Cuando el fuego volvió a encenderse, Morales ya no estaba. En su lugar, sobre la arena, descansaba una flor de papel, igual a las que Lucía solía dejar en el altar del pueblo. El comandante maldijo entre dientes. Sabía que no era el diablo, ni un fantasma. Era algo peor, una mujer con un propósito. El grupo siguió menguando. Ortega se perdió en el cañón del diablo. Encontraron su caballo 3 días después, con la silla manchada de sangre. Solo quedaban 3 hombres cuando divisaron las montañas del norte. El comandante no dormía, no hablaba. Cada sombra lo hacía girar el arma. A veces creía escuchar su nombre pronunciado con voz de mujer. Una noche, acamparon junto a un pozo viejo. La luna brillaba con una claridad casi cruel. Salcedo se acercó al borde y vio su reflejo temblar en el agua. Por un instante creyó ver otro rostro junto al suyo, ojos oscuros, tranquilos, mirándolo desde dentro del pozo. Retrocedió de golpe, disparó al agua, pero el eco se perdió en el vacío. Nos está cazando, dijo finalmente, con voz quebrada. No quiere matarnos a todos, solo a mí. Peña lo observó en silencio. Entonces, comandante, ¿por qué seguimos corriendo? Salcedo no respondió. Se limitó a montar su caballo y cabalgar hacia el norte.
Peña y el último hombre lo siguieron, aunque en sus corazones ya no había obediencia, sino miedo. En el horizonte, una figura los seguía a distancia. Nadie podía distinguir si era real o un espejismo. Algunos decían que era Lucía. Otros, que era el alma de Ramiro guiándola. El sol caía sobre ellos con furia, y el desierto se abría como una herida infinita. Al llegar a la frontera de las montañas, Peña se detuvo. «Hasta aquí llego yo», dijo. «No quiero seguir buscando la muerte». El comandante lo miró sin expresión. «La muerte no se busca», respondió. «Ella te encuentra». Esa noche, Peña desapareció sin ruido. El último soldado lo buscó al amanecer y solo encontró su sombrero flotando sobre la arena, cubierto de polvo. Ya solo quedaban dos. Salcedo cabalgaba con los ojos vacíos, murmurando palabras que nadie entendía. A veces decía el nombre de Lucía, a veces el de Dios. El sol quemaba sin piedad. El desierto se volvía cada vez más silencioso, como si todo estuviera esperando el final. Al caer el quinto día, llegaron a un paraje conocido como el silencio del desierto. Un valle donde ni los pájaros se atrevían a volar. Allí, el comandante detuvo su caballo. El viento soplaba en círculos, levantando polvo y recuerdos. Del otro lado del valle, entre la bruma del calor, una figura apareció. Pequeña al principio, después más clara. Era una mujer. El cabello suelto, el rostro cubierto por un velo oscuro, las manos firmes sobre la empuñadura de una pistola. El último soldado apretó los dientes. «Comandante, es ella». Salcedo no respondió. Solo bajó del caballo, sacó su arma, y comenzó a caminar hacia la figura. Cada paso resonaba como un disparo seco en la arena. El viento cesó. El desierto contuvo el aliento. El silencio, por fin, había vuelto a hablar. El aire estaba detenido. Ni un solo grano de arena se movía. El comandante y la mujer se miraban a la distancia, dos sombras enfrentadas bajo un sol que empezaba a morir. El horizonte temblaba con el calor, y el viento, caprichoso, dibujaba círculos a su alrededor como marcando un ritual antiguo. Lucía avanzó despacio, el polvo levantándose con cada paso. En su mirada ya no había llanto, ni furia, solo una calma extraña, como la de quien ha cruzado el límite del dolor. El comandante, con la pistola en mano, sintió por primera vez el peso del miedo verdadero, no ese que viene del peligro, sino el que nace de la culpa. «¿Qué quieres, mujer?», dijo, la voz rota por el cansancio. Lucía se detuvo a unos metros. El velo se movió apenas con la brisa, dejando ver su rostro cubierto de polvo, marcado por el sol, pero sereno, casi sagrado. «Lo que me quitaste», respondió. «Nada más». El comandante bajó la mirada un instante, y en ese parpadeo vio todo lo que había destruido. El pueblo que ardía en su memoria, los ojos de Ramiro al morir, la sombra de Lucía sobre la tumba. Levantó el arma, pero su mano temblaba. El primer disparo no fue suyo. Fue el eco del destino. Una ráfaga corta rompió el aire, y el caballo del comandante se alzó de golpe. La arena voló como una cortina viva, cegándolo. Cuando el polvo bajó, Lucía ya estaba frente a él, a menos de un brazo de distancia. Su pistola apuntaba al pecho de Salcedo, firme, inmóvil. «No hay redención para los hombres sin alma», susurró. El disparo resonó como un trueno ahogado. El cuerpo del comandante cayó de rodillas, luego de frente, hundiéndose lentamente en la arena caliente. No hubo grito. Solo un silencio que parecía infinito. Lucía se quedó allí, quieta, respirando con dificultad. La pistola aún humeaba en su mano. Por un instante pareció dudar, como si la vida misma le pesara más que la muerte. Dio un paso atrás, miró el cielo sin lágrimas. Las nubes, teñidas de rojo, parecían incendiar el firmamento. El viento regresó, fuerte, casi furioso. Levantó el velo de su rostro, esparció su cabello y se llevó consigo el último rastro de pólvora. Lucía cerró los ojos. En su mente, la voz de Ramiro le hablaba como un eco lejano. «El amor no muere, Lucía, solo cambia de forma». Soltó el arma. Cayó a la arena con un sonido leve, como si el desierto la reclamara. Caminó hasta el cuerpo del comandante, lo observó un instante y le cubrió el rostro con el velo negro. «Que el silencio te juzgue», dijo en voz baja. El sol comenzó a hundirse tras las dunas. El cielo se volvió violeta,
y las sombras crecieron, largas, torcidas, como dedos de una memoria que no quería irse. Lucía miró hacia el horizonte. En algún punto lejano, una bandada de cuervos giraba en círculos sobre la nada. Se montó en el caballo del comandante y cabalgó hacia el poniente. Su silueta se recortaba contra la luz del ocaso, delgada, frágil, pero indomable. El viento silbaba a su alrededor como un lamento que no acababa nunca. El desierto la fue devorando poco a poco. Primero sus pasos, luego su sombra, después su voz. Algunos dicen que la tormenta se levantó esa noche para borrar cualquier huella. Que al amanecer, ni los buitres se atrevieron a sobrevolar el valle. Días después, unos arrieros encontraron el cuerpo del comandante cubierto por la arena, con una flor seca sobre el pecho. No había huellas alrededor, ni rastros de caballo. Solo aquella flor imposible, que olía a mezcal y a despedida. Desde entonces, el lugar fue conocido como el silencio del desierto. Ningún viajero osa cruzarlo cuando cae la tarde. Los que lo intentan, aseguran oír un murmullo, un canto sin letra que se confunde con el viento. Dicen que es una mujer que cabalga entre las dunas, con el rostro oculto y una guitarra a la espalda. A veces, al amanecer, cuando el sol apenas toca la tierra, se escucha una melodía lejana, como un rezo antiguo. Nadie sabe de dónde viene. Nadie la ha visto de cerca. Pero los que nacieron en San Velorio lo saben bien, es Lucía. Ella, la que amó demasiado. Ella, la que enterró su alma junto al cuerpo de Ramiro. Ella, que convirtió el dolor en camino y el amor en sentencia. El viento, cómplice eterno, sigue llevando su nombre entre los cactus. A cada paso, el desierto parece recordarla, como si su espíritu hubiera quedado mezclado con la arena. Algunos dicen que, en las noches sin luna, se la puede ver caminando junto a las tumbas, con la mirada perdida y una flor en la mano. Otros juran que si se pronuncia su nombre 3 veces frente al fuego, el aire se enfría y el silencio se llena de su voz. Nadie sabe si fue castigo o liberación. Lo único cierto es que, desde aquel día, el amor y la venganza tienen el mismo rostro. Y el desierto, testigo de ambos, no volvió a conocer la paz. Porque hay historias que no terminan, solo se repiten en los ecos del viento, una y otra vez, hasta que la tierra las olvida. Y cuando la brisa sopla desde el norte, algunos todavía juran escucharla cantar entre los médanos. Una voz de mujer, dulce y distante, que le pide al cielo que no la deje dormir. El desierto la guarda. El silencio la nombra. Y su leyenda, sigue cabalgando.